Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja to beci mata zara. Zedún elomdar ókkol báiyain ókkol asó, onoráre hétab gorí hotá hoiddé. Parti onorá ziín goijjíla bidecór mazé, iín honó dec loibolla goijjó de no, nizor feçolla goijjíla de. Iínoré cúri di félo. Nizor izzot nizottú loito mone hoilé, elomor izzot onoráttu loito mone hoódde óile, iínoré beggún cúri di félo. Zibá asé, ibáre kayem dayem rakíbolla onorá kucíc goró. Iín loiyóre koumor bodnam goríba de, onorár izzot onorá félai diba de. Onoráre cóitane faiyé. Elomdaror izzot ki, hontú óibo de? Elomdaror izzot hontú neelibo de? Koumottú neelibo de. Onorá goródde ki? Koum aijja ettefak no óito, aijja rifuzi boni no faitto. Rifuzi boni beggún ekkattá ói tái no faitto. Nizor hókolla manúic húciyar óiya nizor hók loi zaibo de. Beggún ettefak óiye de no né? Onorá manúic kudunore foicá di diyóre, beruddó hotá hoi hoi, onorá manúic haça háiba, haça háibo, maribo, dóribo, inde colic maribo. Ín onorá ki goródde? Foicá 10 din beggún katel boniba de no né? Onorá nizor izzot kiyólla nize félai do? Yián báfa foribó to. Onoráre cóitane faiyé. Estegfar gorí, toba gorí oro. Koumor moddé céntor ói beggún uggúa ói zagói. Age dec lo. Dec loi baade toi fathafati goijjó. Añára gumra ói giyói, fura koum gumra ói giyói añára. Dinor bor bútore tái no fariyum. Ibá aitiyaror party, din salaibolla, dinore kayem rakíbolla, aitiyaror party ra foribó. Decor hotá dec de onorá salaiba, elomdar ókkole. Din kayem rakíbolla aitiyar party raibo. Aitiyar loi din kayem raká foribó. Ende musolman añára nam dir. Añárar bútore ki asé? Solasol ín. Soli din uggúa hók, córiyot mutafek sola asé né añárar eçé? Beggún boddine sola ói giyói. Endilla ar hoó bosór táile beggún de asé kina, ehón Buddhist ói zaite goi. E hotalla mor báiyain, alem, zalem, zedún asé, beggúne dhil ói giyói. Illa Allah ere asé, kessú basiyóre, kintu nelaiyóre, iín ham óiye de na. Hé hotalla mor bazi ókkol, onorá no buzór, ó mor dase adoror báiyain, onorá no buzór. Añára party gorí de no, añára hókkor uore awaz didde, koumolla awaz didde. Awaz di mori zaiyum de añára. Añára duniyait táibolla gorí de no iín. Hé hotalla, mor elomdar báiyain ókkol, onorá izzot loito mone hoilé, onorá iín no goijjó ham. Beggún katel boniba de. Beggún katel boniba de. E koum ibá thík goittí hátiyaror party uggúa hámaká lagibo. Onorá hókumot salaiba. Elomdar ókkol ziín asé beggún hókumot táiba de no né? Dec salaiba de no né? Yián kiyá kéyal no gorór? Zedún ham gorér, fitna ókkol gorér, iínoré sóliba de na. Onorá híinoré sáñt diyóre, fáth banai banai koumoré firkabondi banaodde. Iín endolla keéngorí basiba Allar hañsé? Afsusor hotá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.